ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu wa 19 ukwezi kwa gatatu 2026 turi kuwa kane. Ministre w'ubanye n'amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yifatiye ku gahanga Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Aravuga ko Ndayishimiye akoresha ubwoko mu guharanira inyungu ze. Aha ni mu gihe Ndayishimiye yerutse kwakira delegation y'abanyamurenge abakirira igitega muri presidence y'u Burundi bamushimira ko afasha Kongo gusigasira ubwoko bwabo no kurengera abatutsi. Ni mu gihe Nduhungirehe amurega ko President Ndayishimiye ari ugukoresha ubwoko naho bundi adakunda abatutsi. U Rwanda rwagiye ruvuga ko ari igihugu giharanira uburenganzira bw'abatutsi muri Nord Kivu na Sud Kivu, akaba ari naho ruhera bivugwa ko rushyigikira ingabo za inyeshyamba za M23. Abanenga Nduhungirehe bavuga ko nawe ari umuhutu, bityo nawe akoreshwa mu kwica uburenganzira bw'abahutu, dore ko ngo abanenga ubutegetsi bwa Kagame bavuga ko abahutu nta burenganzira bafite kimwe n'abandi haba mu karere, kuko abatutsi babatsikamiye. Intambara kandi niyavuyeho yagiye no mateka, aho Nduhungirehe avuga ko aba banyamurenge delegation yagiye Bujumbura abatutsi gushimira Perezida w'umuhutu ngo bimeze nk'umusaza Nyetera wahoze mu bwami, ngo ariko igihe abatutsi birukanwaga we yiyemeza gukorana n'ingoma ya Kayibanda ndetse na Habyarimana. Rwabuze igicariro. Ikibazo cy'amoko mu Rwanda gikomeje gufata intera, by'umwihariko dore ko bavuga ko ingoma ya FPR inkotanyi ari ingoma y'abatutsi, dore ko n'igisirikari ari icy'abatutsi. Ibi kandi bituma i Burundi naho ngo hari ingoma y'abahutu ko Jean Neval mu bwoko bw'abahutu, bityo ngo akaba ari abatutsi n'abahutu bahanganye mu karere, ndetse Kongo ikabigwamo. Ni amakuru ukomeje gutega amatwi kuri No Lie na Kinyoma, aho dukubitira ikinyoma hakubuye. Na ishyirahamwe ry'abanyamurenge byitwa Mahoro Peace Association ribarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika riramagana ngo abanyamuryango baryo babonanye na Perezida w'u Burundi bakamushimira. Rivuga ko ari ibiryabarezi bikomeje kugambanira ubwoko bwabo. Ibi nibyo n'ubundi bihwanye nibyo Nduhungirehe yavugaga. Abakurikirana hafi by'irishirahamwe bavuga ko ari ishyirahamwe ryamaze kwinjirwa na bakozi ba Perezida Paul Kagame, ku buryo ngo irishirahamwe abarimo bose bariyobora babaguze, ngo nta n'umwe ureba uburenganzira bw'abanyamurenge n'imibereho yabo, ngo ahubwo bose abari ba agafaranga bishurwa na FPR inkotanyi. Naho Ministry utuma twishima nyuma yo gushyigikira imyambarire ya Deja, umunyamerika w'umuhanzikazi wambaye ubusa kuri stage ubwo bari mu byo bita Move Africa, igitaramo abarubyiruko rwo mu Rwanda rumereye nabi cyane. Utuma twishima yababwiye ko uri ari umunyamerika kandi mu Rwanda cyangwa kuri stage atari mu ruhame muri stage atari muri kiliziya cyangwa mu rugo, bityo nta kintu bakwiye kuvuga. Urubyiruko rwamubajije niba koko umunyarwanda nawe wari wese yemerewe kwambara gutyo kandi ntagire icyo atwarwa, nuko Utuma twishima ati muzibeshye se nyine maze murebe. Ba minisitiri baragwira nk'uyu koko. Akazi rero Ministry Utuma twishima karamunaniye, dore ko ku ngoma ye ubushomeri bwiyongereyeho 150%, ndetse urubyiruko rukomeje gutaka inzara. Uyu ni ministry akenshi usanga ku mbuga nkoranyambaga amereye nabi abatavugana mu butegetsi, kandi ariko akazi ko guhanga imirimo ku rubyiruko ndetse no gutanga urugero rwiza akaba karamunaniye. Utuma twishima avuga rero ngaho akwiye kwisubiraho rwose, agakora icyamuzanye cyo kwirirwa ahanganye n'ibidafite umumaro ku mbuga nkoranyambaga. Abandi batuye akazi karamunaniye kabaye. Namakuru ukomeje gutega kuri No Lie, dukubitira ikinyoma hakubuye. Trump yategetswe n'urukiko gusubizaho abakozi ba Radio VOA cyangwa se ijwi rya Amerika nyuma yuko babirukanye shishitabona, kuko bavuga ko iyi radio itwara amafaranga menshi ya leta muri budget yakuyeho na Elon Musk muri department yitwa Doge.
nyamara kandi Doge yaje kuvaho. Ubu aba bakozi baje kurega mu rukiko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ruza kwanzura ko Trump yakoze amakosa agomba gusubizwa mu kazi, kandi itangazamakuru ari ingenzi cyane mu buzima bw'igihugu. Aha ari nk'i Kigali itangazamakuru barifunga burundu ahubwo. Ngayo nguko. Mu yandi makuru rero, Amerika yashiriyeho u Rwanda amatariki yo gukura ingabo muri Congo. Ni umwanzuro wavuye mu biganiro bya Washington Accord byaberaga muri Amerika byabuzaga Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse na Leta y'u Rwanda. Mossad Boros avuga ko aribyo byumvikanye ko Leta y'u Rwanda bashizeho n'amatariki igomba kuba yakuye ingabo muri Leta muri Kivu ndetse ikubahiriza ubusugire bwa Congo, ariko kandi banavuga ko na Congo nayo igomba kugira ikikora ng'icinege FDLR. Ngayo nguko rero ibikomeje kuvugwa muri aya makuru. Kagame se azava muri Kivu cyangwa azarwana umuhenerezo nyine maze ikiba kibe? Yagiye avuga ko aho gupfa acecetse yapfa arwana kuko byose ari kimwe. Ngayo nguko. Banki y'Isi yahaye ibihano u Rwanda kubera ibinyoma mu bijyanye n'ubukungu mu gihe isaba inguzanyo z'imishinga. Ibi bije mu gihe Banki y'Isi isanze imibare Leta y'u Rwanda ngikoresha mu by'ukuri ari imibare ngo y'imihimbano, ndetse ngo hakaba hari amakuru y'ibanga yagiye yiba kugira ngo iyo mishinga yayo ihitemo ice ku bindi ibihugu. Bije mu gihe n'ubundi ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bijyanye n'ubukungu nabyo bikomeje gukara. Banki y'Isi yahannye u Rwanda igihe cy'imyaka 2 nta nguzanyo cyangwa inkunga rukura muri iyi banki yari isanzwe ibatera inkunga ndetse ikabaha inguzanyo mu bihe bikomeye. Mu bihe bikomeye rwose. Ibi bikaba bije mu gihe n'ubundi Leta y'u Rwanda bivuga ko mu isanduku yayo rwose yera de nta kintu ngo kibereyemo habe namba. Ikindi Kagame yashoboye gutsindira miliyoni 50 atsinze Ubwongereza mu rubanza rwabahuzaga irahe mu Buholande. Uru rubanza rwahuzaga Leta y'u Rwanda n'Ubwongereza mu bijyanye n'uko amasezerano y'ayimukira atigeze komeza, ndetse Ubwongereza bukaza kuyikuramo butamenyesheje u Rwanda, bityo bugomba kwishyura. Icyakora Abongereza bemeye ko amasezerano uyu mwaka wa 2026 bagomba kwishyura miliyoni zisaga 50 ngo ariko yandi bitabareba. Kagame rero akaba atanye miliyari hafi 80 z'amanyarwanda ku buntu. Buryo ziga umushinga sha. Ntuzakinishe Kagame. Kagame nitanje. Amakuru yacu tuyasoreze kuri Amerika ishaka gukuraho perezida wa Cuba Miguel Diaz. Ni mu gihe Cuba amaze kwifatira ibihano bikakaye ku buryo ubu muri Cuba umuriro warabuze, abantu nta kintu bari kurya, mbega babakoreye blockage ku buryo nta gitoro cyinjira, nta biryo biza, nta igihugu. Twibutse ko Cuba ari ikirwa kiri munsi ya Amerika mu mazi, bityo yagifungiye inzira z'amazi zose nk'uko Amerika yabikoze kuri Venezuela, ni nako iri kubikora kuri Cuba kugira ngo perezida aveho. Hari amakuru avuga ko ubutegetsi bwa Trump bushaka ko perezida wa Cuba avaho, ubundi bagashyiraho ubundi butegetsi ndetse bakumvikana ku bijyanye n'ubukungu buri muri ibyo bihugu n'uburyo bwavugururwa kugira ngo abanyakiba babugireho uburenganzira. Hagati aho ariko Cuba yagiye iba umwanzi cyangwa se mu myaka myinshi guhera kuri ba Fidel Castro. Cuba yagiye itavugana mu butegetsi bwa Amerika kuko yo yifata nk'aho ari abakomunisite, mu gihe Amerika ngo ari abakapitaliste muri rusange. Reka rero mbashimire, mbifurize umunsi mwiza kuri mwese
Uwiteka bane namwe, amakuru yacu kuri no line nakagaruka ngaho nguko, bye bye.